Фатимӕйыл сӕххӕст 60 азы. Хетӕгкаты Къостайы поэмӕйыл ист кинонывӕн ацы аз юбилейон у. Уый фӕдыл Ногиры культурӕйы хӕдзары уыд кадджын мадзал. Кинонывы ирдӕй равдыстой сӕйраг хъайтартӕ Фатимӕ ӕмӕ Джамбулаты уарзондзинад. Цы фыдӕвзарӕн фӕндӕгтыл фӕцыдысты, царды цы бавзӕрстой, уый Къоста ӕмӕ режиссер аивады тыхджын ӕвзагӕй равдыстой. Поэмӕйы ахадындзинад абон дӕр къаддӕр нӕ кӕны. Юбилейон мадзӕлтты фӕлгӕты хъуыстгонд киноныв равдыстой фӕсивӕдӕн. Кӕстӕртӕ дзырдтой сӕ хъуыдытӕ сурӕттыл, сюжетыл, ныры фӕлтӕртӕ дзы цы хатдзӕгтӕ скӕнынц, уый тыххӕй. Фембӕлд арӕзт уыдис Галаты Барисы номыл культурӕйы фонды хъӕппӕрисӕй. Куыд зонут, афтӕмӕй уый ацы кинонывмӕ ныффыста музыкӕ. Фӕсивӕдӕн радзырдтой композиторы царды хабӕртты тыххӕй. Галаты Барис нымад у Хуссар Ирыстоны композиторты скъолайы паддзахадон ансамбль «Симд»-ы бындурӕвӕрӕгыл. Хуссар Ирыстоны фыццаг музыкалон скъола дӕр йӕ фӕрцы байгом кодтой. Ахӕм адӕмы ссардта ацы Валыты Владимир. Уыди тынг зынгӕ режиссер ӕмӕ сарӕзта тынг бирӕ Ирыстонӕн. Сарӕзта 100 фильм сарӕзта, стӕй ма киножурналтӕ дӕр 300. Ӕмӕ мах хъуамӕ зонӕм, хъуамӕ бамбарӕм, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд зона уыди адӕм, чи бӕллыди, цӕмӕй сӕ Ирыстон размӕ цӕуа, ӕмӕ цӕмӕй нӕ аивад, нӕ культурӕ, нӕ не гъдӕуттӕ зоной канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ фӕсарӕнты дӕр.